အားလုံးပဲမင်္ဂလာပါဘိုးဘောင်YouTube Channel ကနေပြီးကြိုဆိုပါတယ်ကျွန်တော်ဒီနေ့ဖတ်ကြားပေးသွားမှာကတော့ဆရာတော်ရွှေရေးသားတယ်ကျွန်တော်ဘဝ 7 ကိုဖတ်ကြားတင်ဆက်ပေးသွားမှာဖြစ်ပါတယ်ကျေးဇူးပြုရွေးနားဆင်အားပေးကြပါအောင်ခင်ဗျာမုရိတန်နဲ့မေစရိယာကျွန်တော်ဒီဘုဂျီနဲ့ဒေါ်ယုံဝိုးတို့၏နှုံနှဝအကျိုးကိုတဲဘူးဆောင်ရွက်ပေးလိုက်ရ၍သူတို့ကကျွန်တော်အားအထူးပင်ကျေးဇူးတင်လာတော်လဲ ရင်းခိုင်စားကြောင့်ကျွန်တော်ကိုအကြီးကျယ်မုန်တီးတော်သူတယောက်ပေါ်ပေါက်လာခဲ့၏အခြားသူမဟုတ်ပါကျွန်တော်အင်းချင်းရင်ဘက်ကဘေကျင်းကအိမ်မှာအသက် 60ကအဖွားကြီးဖြစ်၏အကြောင်းမှာယခုဘိုးကြီးဝယ်လိုက်သောဒေါ်ရီဘိုး၏မိခွက်သည်သူ၏နောက်ဖေးတဲတဲတွင်ဖြစ်နေ၍ရင်းမြေခွက်ကိုသူကဒေါ်ရီဘိုးအားငါးရံပေးမည်နေငါကိုရောက်တခြားဘဲသူမှမရောက်နိုင်ဟုပြောနေတာကြားဖြစ်ကြောင်း ဒေါ်ရီဘိုးကကျွန်တော်ကိုပြောပြ၏သူပြင်အရက်ထက်ရှိအခြားအိမ်ပွဲစားမြေပွဲစားများအားလေဒေါ်ရီဘိုးခြံကိုငါဝယ်မလို့နင်တို့ဘာမှဝယ်မရှုပ်ကြနိုင်ဟုအမိန့်ထုတ်ထားတဲ့ပွဲစားတို့ကလည်းသူ့ဆန္ဒကိုမလွန်ဆန်ဝုံးမီအဘဲကြောင့်ဆိုသောထိုအဖွားကြီးသည့်ပတ်စံရှိအရက်ထက်မှာအပေါင်းခံ၏နေပြန်ပေးချေ၏များစွာသောစင်ရဲသားတို့မှသူ့ကျွေးနှင့်မကင်းကြယင်းချိန်၌ကျွန်တော်ကသူ့အကွက်ကိုဝင်
ကျွန်တော်ဒီရခိုင်ကကိစ္စတရက်ဖြစ်ပွားခဲ့ဘူး။အတို့ဟူမူသူ့အိမ်တွင်အစီကံမိန်းကလေးတယောက်ထားလေရ။ကျွန်တော်တို့သူ့အိမ်အနည်းသို့ပြောင်းလဲကားသောနှင့်မှာအုံကျင်ခွတ်သောအပြူပေါင်းမကလေးတော်တော်ချောမောသောရုပ်ရှိ။အဘွားကြီးသည်အေးအေးပေါ်မိန်းကလေးများကိုညင်ဆဲတတ်သောညင်ရှိ။ခမင်းကိုဝါအောင်မကြွေ။အစီကံမရီအပြူဖြစ်ပြီးဝါလာလာလာရင်ခက်တဲ့သခင်ကိုအာခံပြီးလင်းနောက်လိုက်ပြည့်တတ်တယ်ဟုအများကြောင်ပြောလို့ရှိသည့်အတိုင်းပဲငယ်စဉ်၈နှစ်၉နှစ်သမီးကလေးကသူ့ရဲ့ရောက်လာသောအုံကျင်ကလေးကအရွယ်ရောက်၍ချောမောလာပတီကိုမရှုစိတ်နိုင်ထို့ကြောင့်အုံကျင်ကိုတဖုံဖုံရိုက်လျင်ထမင်းကိုဝါစွာမကြွေပုံစံကွက်နေသာပြီးရင်းကိုသွေးသားတက်ကြွယ်ဝနေဖြစ်သောအုံကျင်ကမနေနိုင်လို့ခိုးဆာမိတော့တခိုးမဆူ၍လဲပင်နေ၍နှုတ်ခမ်းကိုအနဲ့ထိုးတည်းကြုံမှုရဲ့လားကြားမှုရဲ့လားဒါကိုတည်အလုံးကတည်တယ်။ဤเจ้าများကျွန်တော်ကြားရတော့ယင်းထဲမှာတဆက်ဆက်တုံလာတယ်။ဒုံနေတနေ့တော့သူတို့အင်သားများမရှိတော့ကျွန်တော်စနီအားအုံညင်ကိုခေါ်၍မိခိုင်။အုံညင်ကဤမြမကပါ။သူခန္ဓာကိုယ်နေရာအနှံ့တွင်နာကျင်အောင်ပြုတ်လို့ထားကြောင်းမိအားတန်ရာတန်ချက်တွေပြပါသည်။တို့ကကျွန်တော်တို့မှာလွန်စွာကရုဏာတက်ကြလျင်နေတီငှက်ထွက်ပြေးပါလား။နေစာတီကဘယ်မှာလဲ။မိဘဆွေမျိုးမရှိဘူးလားမိတော့။မော်လမြိုင်ကနေသွားရတဲ့ဘယ်ရွာဆိုလားရှိပါ၏သို့တော့သူဒီရင်ရောက်မှအပြင်းမထွက်ဘူးရန်ကုန်မြို့ကြီးမှာဘယ်ကဘယ်လိုသွားရမှမသိပါမော်လမြိုင်ရောက်ရင်တော့သွားတတ်ပါ၏ဒါပေမဲ့ခီးစိတ်ငွေကြေးတပြားမှမရှိပါဒီတော့ကျွန်တော်တို့ကငွေအတွက်မပူပါနဲ့ပြောပြီးသူတော်ကောင်းမကြီးဥပုသ်ဆောင်သွားတော့နေသူအိမ်သားများအလစ်တွင်အုံကျင်လေးကိုထိုအိမ်မှထွက်လာစေပြီးဒိုရီဘောသာကိုကန်ညွန့်ဟာရန်ကုန်ပူရာကြီးသို့လိုက်ပို့စေကမော်လမြိုင်ရထားပေါ်အယောင်တင်ပေးခိုင်းလိုက်၏ရထားကနဲ့လမ်းမှာစားတော့သွားဖို့ငွေကိုပုံပုံမုံမုံငွေတရားပေးလိုက်။အုံကျင်လေးအဝတ်တွေမှဆုတ်ချလာပြီ။မိထမင်းအင်ကြီးတစုံလဲပေးလိုက်ရသည်။ဤသို့ဖြင့်အုံကျင်လေးသူ့အိမ်မှပျောက်သွားတော့ကအဖွားကြီးသည်အလွန်တရာမခံမရက်နိုင်ဖြစ်ကျွန်တော်တို့စနမတီသွားတော့ထိုမှစပြီးသူသည်ကျွန်တော်ကိုအမျက်တူတော့၏။သွေးဆောင်ခွန်ရမှုနှင့်တိုင်းမီးဟုချင်းချောက်သည်။ငါကဘာမှတ်ကြတယ်ဟဲ့။ငါလင်ကရွှေတိုက်စင်းဝင်ကျော်ပြင်းမင်းမြည်ရွှေနာတော်ပေါက်တယ်ဟုကျွန်တော်ကြောက်တမင်အော်အော်ပြောလို့ရှိသဖြင့်ကွယ်လွန်သူသူယောက်ျားကဘယ်လိုလူများလဲဟုစုံစမ်းကြည့်တော့ဟိုရခင်အင်္ဂလိပ်ခေတ်ကစာရိုက်ဗိုလ်တဲ့ခင်ဗျဒါကြောင့်ရွှေတိုင်းစည်င်းဝင်တဲ့သူသားများကရှက်ကြ၍အမေဒါတွေမပြောနဲ့ဆိုလဲမရသားတွေကိုပြန်မှန်မေးထို့ပြင်ကျွန်တော်တို့အားဆဲဘုံကလည်းပညာသားပါဤကျွန်တော်တို့အင်ကခွေးများသူ့အိမ်ဘက်သွားတော့ကဟဲ့ကမင်းမအင်ကခွေးတွေဟုဒါကကျွန်တော်ကိုမိမတွေ့တာကျွန်တော်တွေ့ပုံကဟဲ့တော့ကမြင့်မသားအင်္ဂါခွေတွေနင်တို့တခင်အယက်သမားကနင်တို့ကိုကြော်ပြီးအယက်နဲ့မြည်ဖို့ငါအိမ်လာပြီးငါချစ်ကိုစားကြသလားဝါအောင်စားကြဟဲ့ကဲသူစကားရဲ့အတိတ်ပဲဘယ်လောက်တန်းသွားလဲဒီမိမကြီးကအကောင်းဘက်သာမတော်ချင်နေမင်းဒီလိုတစ်ဖက်သားနှံမှုတော့ပြောခွက်ပိုင်ပြီဗျာဒီလိုပြောစကားစရာမရှိလဲကျွန်တော်တို့ကိုမြင်ကလေးထွေကလေးတွေထွေတတ်ဤဤတို့ပင်ဖြစ်လေစကားကျွန်တော်ဒီဆောင်ရွက်ချက်ဒီလွန်စွာမှမူရတံဖြစ်ရ၏
Jama, Tolinga Chonimia Jadoka, Chomolabado, Ongelidi, Molamia Mutin, Taradena Yajane in Ojayi, Rulimiania, Geno Indu Lavi Grodoi, Ongelima, Levelessa Solini, Genoruma, Wanda like Barbiji. Okay, Yaku Bujine doi Boru to Geno Samuel Mali, Divajine Bay, Geno Pribaka Piavian. Although Mudu di Natabia, Autaka, Mibuza. Does that make the Yaku Buji well? I do you watch and do drown out Juni? Sasa Grega Lumiaga, Didami and Abe, do not don't do Maji doi woga, Jovia Mimia, Shade and Same Grojigo, my young woman soon gay. Yaku Buji letter each a yaw dobby, ain't our doga. Bellamia, Machuze Pietani who Buji di Bena Goma, do that gar, let the Mari Luye, ain't our say ya. A body di let Mamia alone my pier, the man the man penny doi. Do ain't out a go, ain't out a way, druga, about a man, Ilia, Bojicha Nedo, Drala Juni, the Otaga, Mimuza, the Zemi Bodo, now pay Uga, and yet jury, the Lahodon Charoi. Bojicha Nega, Chiri, Baba, ye, Nanson, Yepanid, me, a lot of mamma, a lomelo, I know, eh, Geno, ah, Lion, Biodi. Geno Balo Yamini, Divaji, go let Geno Zagam, Biomachi, Dudane, Genoga, Kemene, ya. Do me ya, Ido, Mabu Yan Dami Bibu, Geno Biolai. Dame Jababu, Daminio Yanji Danjai. Hey, Ninga, Nadala Napi Lai, Nalo need a little Bama women show me who Bio Yemi and ye did it, don't champion. Oh, say them, I let the Mariga in some of your door. Bojiga, do you vogo, champion at Dolly may all me the Lamadi Babia? The honey, Geno the G in Doya Bianio, Edonga, Yakwa the G she did the Gobia. ဒီကလည်းကျွန်တော်တန်ချက်ကိုသူလာပြောတဲ့အချိန်မှာယင်အဲ့ဒီနေ့ကျွန်တော်တို့မြို့တွေကပြန်ရောက်တော့သူမြင်မြင်ချင်းပဲသူ့အိမ်အပေါ်တက်ကနေပြီးအော်တော့တယ်ဟေးငါကတကြီးလို့ကောင်းကောင်းတောက်ကြီးဆိုင်ဟုတ်ဟေးခွေးလေးခုံလို့ဖုံးထားဖို့မှတ်ထားလိုက်ငါကိုဘယ်လိုမှမထင်ကြတော့ငါလုံးချင်တာငါလုံးပဲတကြီးကနောက်ကလာပြောရင်ပါဆွေရိုင်းလိုက်မယ်လို့ပြောလိုက်တယ်နောက်တရားတော့ကတကြီးကသူ့စီငွေချင်းနေရတာ
ကျွန်တော်ကြည်လဲရောက်နေခိုင်ဖြစ်၍မူလချမ်းမရှင်တော်ရေးဘောရေကျွန်တော်ဇနီးရေတော်ကြီးရေဒီဘွားကြီးအိမ်မော်သွားပြီးပြောခိုင်မှုပြောခိုင်လိုက်ဒီနေ့မင်းတို့သွားပြောကြကွာဘယ်သူမတရားလောက်တာညှိခံနေလို့ဖြစ်မလဲလက်သမားတွေမှာအလုပ်ကိုလုပ်လို့မဖြစ်တော့ဘူးဘွားကြီးဒီသူ့အိမ်ပေါ်တက်မှတမင်ဆောင်ကြည့်နေသူတစက်မိတ်နာမှာလက်သမားတွေချန်ကန်လာတိုင်းအညစ်အကြေးတွေတော်လုံးချနေ ໂຕນີ້ຍາຄົນນາຍລောက်တော့ຈົນອ້າຍແປນຍောက်တော့ນາເວມີບໍ່ກັນແດ່ມາດີບົວຈີ້ອ້າຍແນ່ເສີໄປລောက်ກວ່າແດ່ປຽນບောက်ນາມາຈົນລູ້ລິນມຍານຽວສະກາບ່ຽວນີ້ເມດີນີ້ມອງບ່ຽວແດ່ຕາຍມິນລູ້ຕ້ານບ່ຽວຈາຍຫັ້ນລະບ່ຽວແດ່ບ່ຽວແດ່ອັມລີລີບາປຽນບ່ຽວແລ້ມັດແດ່ມອງງ້າຕະບໍແດງ້າລາໄປສຍາມະລົງແດ່ນີ້ລູ້ຄູ່ເຈັດຈင်းງ້າອີ່ມໍກະຊင်းຕົວຈາແດ່ນີ້
ကျွန်တော်ကတော့ဒီပလင်းတွေကသူ့ကိုအမှန်မှန်မှာဘူးကျွန်တော်ကောင်းကောင်းသိပါတယ်။ မန်စီဂျင်းနဲ့စိတ်နဲ့ပြစ်တာမှမဟုတ်ပဲကျွန်တော်ကတော့သာဖြစ်ရင်အင်တန်လက်ညံတဲ့ကောင်မှုသို့တော်တင်မကြပါဘူးလိုင်ယန်စ်ကန်ကရင်းများရောက်လာပြီးကျွန်တော်ကိုဖမ်းပါရောခင်ဗျာအာမခံမဲ့လူတွေခေါ်လာပြီးကျွန်တော်ကိုလိုက်လာရလိုက်သွားရတယ်သူမှာဘယ်တော့မှဖြစ်လာတဲ့ဒဏ်ရာဟောင်းမှမသိဘူးညံ့ရိုးမှာကျွန်တော်ပလင်းမှန်တယ်လို့တန်ချက်ဖွင့်နေကျွန်တော်ပြစ်လိုက်တဲ့ပလင်းကတက်သေးပစ္
ဒီလေသမားတော့ရောင်းနဲ့ခေါင်းဆောင်ဆရာကြီးတယောက်ကထုံညာအဲ့ဒီချင်းတွေ့မှချင်းနေတာလေသမားကမရသေးလို့ပေးမလားဆောင်နေတာဟိုနေရာကတော့ညနေခရက်ကလည်းပြန်သွားကြပြီ
တော်ရုံဘောရေဆိုတော့ကျွန်တော်ကအဲ့ဒီလက်သမားတွေပဲငါပေးလို့သူတို့အကုန်ဖွင့်ပြောပြီးပြီကျွန်တော်ကိုတောင်းပန်ကြတယ်သူအိမ်မှာအခင်ဖြစ်ချိန်ရှိနေတယ်လက်သမားဆရာကြီးကလည်းသူဘာမှမသိလိုက်မြင်လိုက်ရတာမဟုတ်ပါဘူးတဲ့ဒီဖွားကြီးကအဲ့ဒီချိန်မှာဘာမှအထိခိုက်တန်ရာလည်းမရှိဘူးသူစီကလက်သမားကအရာဆရာရှိတာသူတင်ပေးလိုက်တိုင်းမထွက်ရင်ဒီငွေမပေးဘူးဆိုတဲ့လူရိုးတော်သားကြီးတွေခင်ဗျာ
ကျွန်တော်တို့အားလုံးမန်တိုင်းဖွင့်ပြောတယ်သူတို့ကကျွန်တော်အားအားပေးကြတယ်ဒီမှုမှာကျွန်တော်ဘာမှမဖြစ်နိုင်ပါဘူးတဲ့ဘွားကြီးဆွေချက်ကြည့်ပြီးတော့ကျွန်တော်ဘယ်လိုထွက်ရမယ်ဆိုတာလည်းပြောထားကြတယ်အဘွားကြီးရဲ့ဆွေချက်ကတရားစရာအလုံးကျုံတောက်စားမှုရပြီးတော့သူကိုအကြောင်းမဲ့တက်တက်ပလင်းနဲ့ပြစ်တယ်ဆိုတော့ကျွန်တော်ကလည်းဟိုဆရာများတင်ထားတဲ့အတိုင်းဟုတ်ပါတယ်ကျွန်တော်အလုံးကျုံမ
jono dia ware lu. Tu sui jia go wen kan lai do. Tu sen ta re te di dao si si am lu ra wu. Si a ta ra di chao la dwe ma kao mo zwa ni zi su re si in jene amu bi dwa ba re kem ya. Yen do bie I da bwe ma jono ga nai lai di hu su ya chi. Ba jang su ro. Jono blen ni ni u bai ma bie lai da nao tri nene so so ma be. Boji chanpe ju ni de tu da se me gu. Yi de jau da bi boji chanpe yi me jau lo do da bia. Tu se gu ga di lo chen ma re. Jono ga tu gu di da se me ga nye ji di cha re jau. Kei sa jau yi de lu su me. Di ro du ga mao ba wu. E ma la ji nai ma re. Di yi de shau ha ta ta ra blau cha ba bi. Hori le da ma re tu ru ta ta ra ta di shi ba re lu akwa se na gu. Nao do do yi bo in sao sing ha ga. Le da ma re ga jono gu akong bio bia ba re. A ga apwa ji be. Nobi, Chenogu, Tamaja gong la ludebia, the other jiggle agents and did it. Chenoro in regard, Chala on Bobia. To get on Chenobi like the bling at Dugo, Mana Mobabu, do living ya you puny de Tangale. See, I want to check ma, Gala chashis or got picket at Tanga Honebia. Did all Chenoga round Dugo, leave the moon at Yamitia, Swan and Madide, Dodo Cheno, Tamuri, Malu Lababu. Puji ingo let the Mari e Chenchen Sona Muda Sanashi. Tane Buji ha, Chenone di Waji a mupibi, the lalau jama, Kamonzo and BC Dwabare. Yakuti, Titi Mamaji Shibare. Eddie Wajiga, Buji in Saubi, now Gane jama, Luigi Yogane, and Isa the Bone, Kisa Chodare. Dumadimi Masuli, Buji Ingo Mienai, Domada City Wabi, Chenoa, Samyang Jinzeli Shibai. Do each and Gaya Bido, Toyo at the Tanya Yamme, Yoga Buddhi. Since it all, E. Malga Chenema Mimiago, Yaganane, where you eat Tongan, Yangi Jane, Yaku, Bojiga, do you want a man that tongue you like dot Dukama, Duma, Sugar Mia like day, Yako Nelu Piedoi. Nobi, only little Lemia, Chenogua, Karoja Zingale. Lowless are in it to the watching it or only legal to Lemmy Ido, Yogi and Anthony Duma, Yenaji, Supo Doga, Twigane to read line to Lady. Billy, eh? Eh? Nay, a cigar, look at a gama, lunet, madame, yap, chinito, a sachibi, only a little, Emia, Nini, Chaja, Mamma, ya, yeda, pobia, jinga, Madilio, do, you the mazaglomia, pin, bio, by, you mother, zaglomia, di, you mother, you, bazagada, tweta, be, Genogule, a sway, boys, up, ye, yaw, on, tweba, di, do, Genogaro, e, vajiga, a bim, you, ya, di, say, va, dega. เท่าที่หมดตัวบาเปียวๆน่ากันไม่ดีองค์เจริญรู้เลี้ยงยากาเลี้ยงซีซีเนี่ยองค์เจริญดูเขมว่าอีพวกจีจังก็เปียวๆท้าไปเลยมีซึ่งจะโดนตัวมียังก้องจังดีก็มุดดับพี่แต่เช่นดีแต่ก็ก้าบ้ามาไม่รู้ยาเป็นเนี่ยสิเช่นนั้นมุสุลักก็อารมณ์รู้ยาบิดเกิดดูตัวบ้ามันอารมณ์ดูมิสยาพี่ยาดูอาแล้วก็เนี่ยกูเส้นเราไม่เช่นมาดับพี่ยาอีแม้ซึ่งจะอาพี่ มันก็อีหลอกก็บ่ได้อาจารย์ตัวเดียวดีหลอบ้าโดนตาเนี่ยมันน่ารู้กันเช่นเช่นวันนี้บีมีแต่รู้นานเนี่ยวันนี้ตาเดียวมาบ้านมีแต่บ้านก็สิ่งที่สิ่งยังจริงนะขันสายไปเลยเสียมีมีเรื่องสิ่งท่านเนี่ยสินะยังคือทางก็เช่นเช่นเช้ากูเนี่ยดิฉันมาแล้วเสียเนี่ยนี่นะอีสานยังทางก็คนเสียกูเนี่ยแต่เช้าสินเนี่ยมาก็เรื่องน้อยพี่เดียวเสียมีมีเรื่องกูจะน่าทุบเป็นตัวยามี ยังเคยเล่าว่าพ่อพี่ก็ได้บูจีโดยบริษัทเช่นมีเว็บอินสตาแกรมเป็นต้นอยู่แต่เป็นงานพ่อพี่ทางการเช่าเส้นนักเนี่ย
No malana send the any yard when Chenoga Belene, Yemi Domudi, Tosinga, Bogliga, the Renzamia Kay. Namaji size yadoi, the rain to Pune, young old Renzane, Pamaki, the Renza Rudin Badalia, Majami, Siam Yamulu, Tama, Chenosi, though Abbas are the lives of Yolai. Mali, Nessinga, Sati, Chosene. Dora. เรื่องราวเรื่องมาพยายามเลยอเมริกาเองวิลล์เลยกิจกรรมกิจกรรมก็ไม่เลวบุไม่เสียละไม่เสียที่อเมริกาพูดอะไรไม่พาร์ลุยโอ้จีเนจโน่สาดดิจวนดิมาเลยพบยากันดีได้แม่เลี้ยงอยู่ด้วยทุกสิ่งก็ยังเราวันนี้อยู่ตะเคียนอุนุหูมาพยายามดีด้วยยังเราดิเนี่ยมวยพิลยาทั้งกว่างาเซตคุณเนี่ยสยามยามยูเลยเอ็นอาพิยาโอ้จีเนี่ยสยามเลยดีเขมรมีด้าพิเนตเพียงโอ้จีอาจโน่มีเว็บเยอเอ็นเซอร์เซ เยลูว่าจีเนจโน่เชื่อมยาวโอจีเลดมามยาจ์เจโน่สังเวียจ์สามยามยูเลทันสี่ขันลายบีบ้ามาจีเจโดกิสามุยงวยมลูว่าอูจอมเปียนลายสามยามยูเลทันมาอับบาสฮารุลิจอมเปียนลายตัวดาเอริสเอลูตัดดีดีโกเสียชิมวันเน่ฟาลุยยังไงจะเนี่ยเป็ดดีเสียจีช่วยเราเนี่ยก็ทุกสิ่งก็เสียจีดียังงูมีเดินสี่เนี่ยดีพี่เย่ลูเจตุสุยาดีนะ อีวาจีอาเป็นเนี่ยพี่อาดีจะจ้องตามก็ทุกวาจีมาทุกขยันเลยด้วยอีวอกลีก็จโนวิ่งกงจีจ้าเขยิ้งเกษรไล่ยาบงูเบียวเบียร์ร้องเสียจีก็ที่รู้ตัวว่ากงจูเดสสอยเอปีเดสุดอ่ะมิงก์ลูโรตี้อาเบกว่าหูชิมวัยใหม่ยินดีเลยอีเกษรเนี่ยเป็นเดียวจโนอ่ะเสียดมามยากาชิจูจ้าดีตามก็ไอ้เช่นเดียวเลยที่วาจีดูดีมาแต่ตลอดบูชาลาระตัวเราสวยเนี่ยจะมาอวดตัวเรื่องหูเบียวใจ ดูตอนดูมันที่ดอยาดคุกอ่ะอพวจีสิทธาดีมีดอเวียนเพลิดก้าวัยอุติหุดอแต่จีเยาว์จันโอเปียมาเกิดดีพี่อพวจีเนี่ยจันโออิดอเชื่อเพียบีแต่เนี่ยนิวาจาดเรนจ์จ์ลาบีนีน่ะจันโอดีเกี่ยมอุดบุเนอพวจีเองดูแต่ตัวก้าไอ้กันวันสิแกมันเอากันอุปยังยังเก่งอ่ะเปียมาเกิดดีมีอากูคุยลบไปยังสิคุกรอวูอุดอเนี่ยชาลัยตัวก้าอพวจีดีมีอิสุสุเนเอ งานอะไรมาเก็บอะไรหูเปลี่ยนเบี้ยวไปทุกเบียนจันโอ้ก็ยังก็ตัวเจ้าเบียดีมาเสียดอราสุดมีอย่างไว้ลูกไปเลยด้าแค่ยาวยงยาวตัวก็อาศัยสมัยเวลาเล่นเดียมามีบุทุกเจ้าตัวมีอย่างเบี้ยงงานมีอย่างเบี้ยงหูหูมาดีมาลาจ้าก่อนทุกสิ่งก็ทุกอย่างตัวอับลูอัลลานเอี้ยมีอย่างไว้อารมณ์พิเคย์ทุกเจ้าจันโอ้จังตาเลี้ยงบูจียาวลาเจียมพี่ฮะ ทุกที่อาทุกที่เอาเราเบียร์มีอีดูก้าก็จะงกไปดิทุกสิ่งก็ไปดิเนี่ยยังเก็บแต่แค่คนไหนตุ่นยามาจีจีขี้เงี้ยจีตุ่มากลีวเวจีตุ่มกลีพบยังจูรุเนนี่ใจก็ไปดิทุ่งเดียวไปเลเซนี่พี่ดีลูกพี่ดูมาที่นี่มาเรนี่ตุ่มมาเรต้าวสินี่อยู่เอาน้ำมาบิวร์หูอาศัยสบายตัวต่อยี่สิบก้ายี่สิบก้าลูกก้าด้วยมีพี่จีนายมาพี่ เด็กกันก็ชินดีเดียวจะคุดดูเลสิสันนี่ดีดอกเข็มเล่นด้วยดีอยู่ยังเจ้าตัวเล็กวันนั้นก็ต้องยอมสาบกับพี่มาลงสวรรค์วันนั้นบาร์ลาดพี่เสียพี่ดีเนี่ยผู้สาวสมิจัยไม่จำมีมาเป็นลูกพี่วันนี้นี่แม่สุดเลยก็พี่ดีอาจจะมโนพี่เองเอาใจตัวบาลีเยอะขมยาตัวเดียวกันนั้นเองกันก็เองกันก็เนี่ยมีบุตรแค่นั้นสุดยังไงได้แค่มาตัวเองเอาซูนี่ยังไม่พี่ดอบีทุกเจ้าก็พี่ดีจะน่าจะยาวลับบี กูสุยจีโน่เองสาวยาร้องไหมขมยานีน่ามาเชื่อมียาจีบีบ้างบ้างสุราดีเน่พระมาบูจีเวกันโตโตยโบเชงกูจีโน่บีไอทุกอาคุปิดิงาทีมียาโรจีเน่บ้างจีโน่ก้าแต่เอียซาเรมฮอบุเอ็งลีเอ็งอตุลกว่าเบจิงกันซาบุตั้งเงี้ยเลี้ยอตุลเปมังวิสุชาราชีเน่โอ้ผู้ว่าโนรงาต้องยาวเย่ขมยาลีฮักกูสุจามาอ๋อเบดูเรเล่ ขมยาอย่างเงี้ยจะน้องสิลาโร่แล้วไปใส่มาดูทายในจ้าบ้าแบมาลงนี่เนี่ยกูเต็งไรเย่กูเต็งไรเย่สาบิบิมันก็กูจะลุยเนี่ยอ่าที่ลุยอารมณ์กูไปเต็งเนี่ยเป็นแต่วิจารณ์ดีทาระแต่เกลือยูลูกาลูเอริเว่จะน้องเนี่ยไอ้นั้นไอ้นั้นนี่บาร์ดไม่สวยพี่อามาวันตาลาบาบิเจ้ตัวเดียวมีกาเล่ได้ยี่ยดีปลา ได้ยี่ยดีเป็กละมุยอันเดียสินเดือหูอุบลยาเอสาจูได้จะน้องเองจะไปเกิดเบียกวาดเวอีกาต้องมาเมียสิยาเนี่ยเช่นคนละต่างกันจะน้องอาตุมีกูยังไม่ได้มาอุบลทายาโดยเฉพาะเชิงกูบูจีเวบีเกรกาเป็นพี่ก็ไปได้ยี่
Miaro do lays as we know, Geno Elo Lama Gido Majabu, Nenero Chang Jame. Oh, Chang Jara Geno Jai Devia, Tabi, Laji Jabido, the road the Nedian layout, Laji Jai. Okay, okay. Save a lovely. The Rogo Mission and Managers I beat you like beat Genoga. Okay. Kula Dai, Dajano the Nedian Devia, come here, Yana Mesida, Diane Bio Labido. Each and every Kuladang in it, duly in a long she, to a miago pier you dummy. The dong who so eat. Boji, to a woozy at Natana where on me eat, Naza she dip you, then your doze who so yai. Okay. Kobe de Benele, Tanoga Midoga, Kobe de Sidre, Tasu Zedi, Tasu Zedi, sit or sail mau the bob bahantry. Ha! Miara bobia, show our mia who bioy. Tigeta Magula danga, Kobe dene, Sagai level boy. Uwe de Noga, Siadora, better de Lurimu, Geno Boom and Bio Bauvia, Yana Mese, Taye, Bio like Dababe. Ire Genoga, Kesa, me a bilia, okay. Ula dai, a chain chomininero. In a lopia, you may, the down ya ye, Genogo, Wega, Naya be me, look, Kamiazagashi, Dido, Geno to a Wega Matanero. Kobe de Nogo, Gorong, I and a bilido. A jama, Iwega, which no Luye, Kobe de Ingwego, Geno, you jame, Pimmi Mola. Go, I'll go be good and in and out, Lanage in the midst with the Najing Wiggle, Genoma Yuyaba, tossing out. We shoot a jadadi, Naya Bale Mapi. Ingwing I eat a moody Manelava, to the Genoma Yugo. Humiliate Geno de Miss, we come a bit that old, Mimi Gugu Mimi Timmy by. In the being go down a cope, they know each and young workers are be dolidri, do yardre. Ido yardre, Geno go look and lamp here doy. A young dog gula down to we, a women day pijay, who live here do. Queen Manga do in Piamadona, who be canny. To got Genoga, the need of home, Jay up and up yandy. Okay. Did not deal a low gula doy. Come ya only a name, ya will quim be your chat, Halibia. Come ya ga, come ya ain't go pay you dog. Genoru, Tarong I be like me, Janet don't know. Come ya only to a daughter, Chima, Genoru be me. He died the boy to be. Gula down in our zuddy. Kamayo Zeji Nido Pyongda Jai Dune Kupi Dinga Gula Dong Pyodado Inyama Yaku Dule Shi Eni Sao Yi Disainui Pidu Pai Matinde Muyue Gulu Jino Te Dwe Gu Le Gu Sa Yai Do Dwe Ga Le Te Chama Li Pya Nase Li Chya Pya Nase Gulu Jina Manamiya Thao Ni Gui Ma Yai Gu Jo Lue Ga Le Kupi Dinga Ingang Yema Du In Sao Yi Good thing line, good thing laruga, a good time to do Amyago Masaujadi, Benya Shimia Piyoye, O Bian di Shuine Nedo Yawni Jaro, Kobe Dene, good Jolino, Ain Sound is a mabe. Gulada Uliguema in Azugaro, Chene Malike Tele, the Neda Night, Siaju Kamalane, Amaji Kimuchido Lemia, Genozi, Yawla Jai. K, hey, that's we. Kobe Deno Dima in Sound in Sulu. Hote. Any mea, meanwhile, be ramola. Oh, Babia, I may make sure you may be Babuya, Colo Culu Pianet, so be. Gula down, Uli, Goyamano Chibongo, Biobara, Sialaga. Eh? Naro, any case I do a lagger of equa. Eh? Gula nebello, better loro. Man, Sanyama de Langa, Dada Mamango di Ramola. Oh, Dida Bobia, Geno, Sanyama Nidonga, Geno, wrote in Lesser Siaome. Eh? Era, Tara Mamma, don't make sweet. Binkona, be a gula down eh, Guyan Manusura. Tara Mamma, eh, swim music. Did all Tara Mamma. Meaning, I don't know any name, Dilo. Eddie Chemi, son, and better be. Arugo, labiore. Hello, Yodro. Dilo, Guyan Manga, do impia, you mudajemu, do ga yangongani, the chap yang no masuro, do inglego, yang be kitchen agua. Dilo, minga. Kobe, they no go, Eddie inglego, but where would your biz amagua? Belone Yamarele Bedim Legua Pinga Kobe Dane Guyama, Gula Danone, do you can be Pian Lobby Liba? Get do chop your mess, you know. Ying Lego Bankobe Dinga, the town where you lie. A maga, don't mean the camp, me was on Dwayne. Liga, don't it? Don't me love me. The Mobinga took a got the moon even see Chang Lavai. Geno y Janga Miago Yida for Bianne Dinga, Samina Bolo Yemo, or Dugadu, Yajine du Miajaro, a pipia goga, a loliao, panabongo biocheloba. Yaku chenai, ying lego, go be dinga, dino do, shabado, sepia, bubilia, inga tai, mimia apie,
ဟဲ့ကုကဲ့တွင်အီအင်္ဂလိပ်တန်မှုသည်တိန်းနှံဝင်နေ၏စပေါ်နှစ်တောင်းသုံးတောင်းအင်္ဂလကနေရာသုံးရာဆင့်သို့ရောက်နေပါ၏ကျွန်တော်မူရီတာဖြစ်ရပါသည်ဟောလာပြန်ပြီးနောက်တယောက်ထိုလူကအလုံးမဲနောက်ဆရာပေးခဲ့တဲ့ကျေးဇူးတင်ပါတယ်နောက်တစ်ရက်ဖဲချောင်းမှုကိုဒီမှာပဲခေတ္တခဏရနာခွင့်ပြုပါခင်ဗျာ